No Oliver Venno just hetk tagasi siis lõppes siis meistrite liigasel kohtumine ja Trentino meeskond sai siis võidu. Kuidas selle mängu kokku võtaks siis mõne lausega? Ei, väga ilus mäng oli, kõrvaldatud oli väga ilus vaadata, et viies game seal lõppajus ära muidugi, et oli näha, et mehed olid väsinud natukene. Aga muidu oli väga ilus mäng, mulle täitsa meeld saadata. Sinu enda nii-öelda etteaste teid üsna episoodiliseks, et kas siin meeskonna sisene konkurents on nii kõva, et ega siin naljalt platsile lihtne saada ei ole? Ei, kindlasti on, natuke ikka on mingi konkurents, eks, et igas võistkonnas on konkurents. Aga kuna mina mängis eelmine mäng natukene kehvasti, siis lihtsalt tema nagu rumeenlane nagu asendas mind. Ja ma arvan, et igaua kui täiesti mängin, igaua ma hästi mingi peal. Kui ta hakkab siin jalga väristama või mis iganes, siis lihtsalt too hetke hästi mängima, siis saab mina nagu edaspidi mängida. Samas isegi ühes otsustavas hetkes pandi sind lähele servima, et ikkagi treeneri usaldus on sul tegelikult olemas. Ei, treener usaldab nagu kõiki tervet meeskonda. Et lihtsalt ta teab, et kellel plussid ja minused on. Ja viimast päevad on mul treenis hästi hüppelt serv välja tunda, et ei saanud kurta. Et oleks mind äsaks olla, oleks mul väga hea tuju olnud. 9 erineva riigi esindajad on siin esindatud. Tõeline nii-öelda rahvaste paabel on seal olemas siin. Et kuidas see tiim nii-öelda kokku mängib? Ei mängi hästi, sellepärast, et ega uusi nagu siin väga palju ole. Et siin mingi viis tükki on uued, et ülejäänud on nagu vanad. Nagu, et, mängivad hästi kokku ja kõik saad kõigiga nagu väga hästi läbi. Et meeskonna sisene kliima on väga super hea. Kuidas sa võrdleksid seda oma eelmise koduklubiga? Ma ei tea, ikka, no, ütleme nii, et väga hea oli leedist siia tulla, et väga suurt erinevust nagu ei olnudki. Mõningad väiksed sellised erinevust on, aga no, nüüd ei ole sellised nii olulised. Kui sa võrdled Eesti võrkpalliga seda, see, millised suuremad erinevused on sinu arvates? Võrdles Eestiga? No, kindlasti majanduslik pool on see, et resursid, et mida lubavad ikka treenida ja et treenimisvõimalused on kindlasti erinevad ja kõik. Et ma ei oska muud öelda, et suurem osa ajabki, ma arvan, selle resurssida taha. Siit on hea võibolla küsida kohe, et mis kindlasti palju siit huvitaks, et umbkaudu, et kui palju Oliver Venno siis palka teenib? No selle ma jätan enda teada. Okei, aga kui räägiksime selle võistkonna potentsiaalist, et selles grupis on 4 päris kõva võistkonda, kuid Trentino ja Friedrichshafen on siis 2 kõige tugevamat, on see nii? Jah, ja siis on see poolakad on ka ikkagi on kõvad, sellepärast nad olid eelmine aasta või kolmandad. Et nad ei ka kehvemad ole, et see on kindlasti kõige tugevam alagrupp, et siin lihtsalt tuleb hästi esineda ja meil on suured võimalused edasi pääsemiseks. Kui me Trentaga mängisime niimoodi 3-2, et poolaga mängida, et siis mäletavasti eelmine aasta mängisid poolaga Trentina ja poola mängisid 3-0, et Trentina võits, et selle järgi võtta, et siis on meil väga head võimalused, aga no. Aga kindlasti on üks aasta edasi läinud ja mehed on muutunud ja eks paista ole, mis siin nagu saama hakkab. No, klubi poolt on püstitatud sellele võistkonnale eesmärgiks siis ikkagi ainult meistritiitel. Selle Champions League kohta neil nagu väga eesmärki ole paika pandud. Nad on rohkem niimoodi, et lihtsalt alagrupis hästi esineda. Et nad teavad, et see on tugev alagrupp ja no, kindlasti loodad edasi pääseda. Aga no, meeskonna siseselt oleme rääkinud, et ikkagi esineljasesse tulla, et see Final Four. Ja. Aga põhieesmärk on neil karika võistlustel see karikas koju tagasi tulla, sest aasta nad ei mänginud seda finaali. Ja lõpetuseks, kuidas su enda vorm siis on? Et oled sa selles mõttes heas vormis, et lähiajal on lootust näha sind jälle nii-öelda kõvasid mehetegusid tegemas? Ma usun küll, et mida, ma arvan, et mida vähem on mänginud seda, lihtsalt see mängu isu järjest suure rohkem kasvab ka kindlasti ja siis ongi, et kui see aeg tuleb, siis tuleb hästi esineda. Edu sulle igal juhul. Aitäh!